Wabil khusus tamu istimewa kita hari ini Acil Timah. Amin amin amin. Mudahan naik haji bertaan. Amin amin. Masya Allah. Mudahan dapat rahmatnya. Ya Allah ya Rasulullah. Anda balaki kah? Alhamdulillah. Cariakan. Acil Timah, Acil Timah. Ya Allah. Mudahan kabul hajat beratan. Ya Allah. Nan cari nasugih ya sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was-suhbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, wabil khusus hadir di tengah-tengah kita Habib Kambar, Habib Firman Bahashim, Wal Habib Firdaus Bahashim, juga ada akhina fillah Al Habib Rizik bin Ibrahim Al-Gadri dari Pontianak bersama sepupu-sepupu beliau. Siapa namanya Bib? Bagir Al-Gadri. Satu? Rizhan Gibran Al-Gadri. Ini sepupunya Habib Rizik. Alhamdulillah. Juga hadir guru dangsananya, guru batis, guru tangan tadi, guru moha, serta yang kita hormati sahibul bait sekeluarga yang menjadi wasilah kita berkumpul. Hadirin hadirat yang ulun muliakan, wabil khusus tamu istimewa kita hari ini Acil Timah. Amin amin amin. Mudahan naik haji bertaan. Amin amin. Masya Allah. Mudahan dapat rahmatnya. Ya Allah ya Rasulullah. Anda balaki kah? Alhamdulillah. Cariakan. Acil Timah, Acil Timah. Ya Allah. Mudahan kabul hajat beratan. Ya Allah. Nan cari nasugih ya sih. Alhamdulillah kita tak kumpulan pada siang hari ini. Pertama kita mau ambil berkat dengan sedikit membaca sejarah Isra wal Mi'rajnya Nabi. Yang kedua kita mau ambil berkat mahaul abah guru sakumpul. Yang pertama kita mau ambil berkat dengan membaca sedikit daripada sejarah Isra wal Mi'rajnya Nabi. Isra Mi'raj merupakan mukjizat terbesar untuk Nabi Muhammad nang nomor 2 setelah Al-Quran. Karena
perjalanan Isra Mi'raj itu belum pernah diberikan kepada siapapun dan tidak akan pernah diberikan kepada siapapun setelah Nabi Muhammad. Hanya khusus untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan yang melibatkan dua alam. Ada alam di dunia dan ada alam di sebelah dunia. Alam di dunia yaitu Nabi Isra diberangkatkan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa, dari Masjid Haram Mekah menuju Masjidil Aqsa. Ini perjalanan di dunia sini. Kemudian Nabi itu kaina dinaikkan ke atas langit, dimi'rajkan dari Masjidil Aqsa naik ke atas langit. Itu namanya mi'raj. Dari perjalanan hidup, dari perjalanan Isra Mi'raj Nabi ini, salah satu pesan yang bisa kita tangkap adalah alam ini ternyata tidak hanya alam dunia. Luas alam ciptaan Allah, tidak hanya alam dunia yang zahir kelihatan di mata kita ini. Ternyata dengan izin Allah Nabi menjalani sebuah alam yang tidak bisa dijalani oleh orang yang tidak dapat izin dari Allah. Nabi ke alam subalah, alam langit. Dan ini memberikan pasan lawan kita berataan bahwa hidup kita di dunia ini kada salawasan. Memang hari ini kita nampak zahir ada di dunia, kaina-kaina esok-esok mungkin kita sudah kada ada lagi di dunia. Bisa jadi kita sudah bangun guring ternyata hina kada terbulik lagi. Orang pengumuman dilanggar, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita masuk ke dalam liang lahat. Itu beda alam, beda alam. Hari ini mungkin kita ada di alam dunia, esok bisa jadi kita sudah berada di alam bagian dari alam akhirat, yakni alamul barzakh. Maka pelajaran yang pertama gesan kita berataan, ayo kita siapkan bekal kita untuk menghadapi kematian. Ujar Sayyiduna Abu Bakar Siddiq, man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin. Siapa nang masuk ke dalam kubur tidak membawa perbekalan, nang kaya orang tulak ke laut kada bakapal. Napa ke laut kada bakapal, bekunyong lah. Kunyong kakiwa salah, bekunyong ke tengah luput, sarabe luput, inya kada basango. Tapi lamun kita ada sango, ada bekal, maka insya Allah kita akan selamat di alam barzakh tersebut. Di dalam perjalanan Isra Mi'raj Nabi dapat oleh-oleh sholat. Yang ini menjadi kefarduan yang paling utama gasan kita berataan. Kada kawak kada selama hayat masih dikandung badan, selama artinya penglihatan kita masih ada, pendengaran kita masih ada, maka sholat itu tidak bisa ditinggal. Kalaupun ternyata kita di perjalanan mencapai 82 km, boleh dijamak, boleh dikosor. Kalau toh ternyata kita garing, ayo sembahyangnya itu dijamak. Ada kita kan kebanyakan bilanya garing kada bersembahyangan lagi. 10 hari garing, 10 hari kita sembahyang 50 waktu toh hutang. Sembahyang pian lah nggih sama libur ya ya Allah. Jadi bila kita garing tuh sembahyang tuh dijamak. Nah, ada cara mah guru sakumpul Sidin malajari cara menjamak sembahyang orang garing. Orang garing ini lapah bergerak. Misalnya orang stroke tuh makinnya lapah lalu. Atau misalnya kita masuk rumah sakit, cara kita menggawi sembahyang itu menggawi johor ditakhir ke asar. Itu pun menggawi asarnya paparak maghrib aja. Sekira-kira sekali wudu itu kawa menggawi 4 sembahyang. Jadi misalnya hari ini garing
zuhur tadi berniat dah aku mendakhirkan sholat zuhur ke asar. Jadi pas orang asar ini kita misalnya paparak maghrib nih 15 menit kalau lagi sebelum maghrib hanya kita berwudu atau diwudui. Mbah itu lalu kita sembahyang zuhur 4 rakaat, sembahyang asar 4 rakaat. Nah tuntong tuh kita sembahyang itu insya Allah kada lawas lagi adzan maghrib orang adzan maghrib langsung sembahyang maghrib jamak dengan isya. Nah jadi tuntongam sembahyang tuh beredaan imbahnya kita guring ya lagi istirahat lagi kan orang garing kisahnya orang garing karena paling subuh nong bangun pulang kayak itu harusnya. Cuma kita nih rajin kade belum mau garing apalagi dah infus banda di tangan selesai dah 20 hari garing 20 hari kita bersembahyangan itu pun kita kon. Nah itu orang sembahyang orang berpenyakit jadinya darurat sudah. Itu tak jadi kita bila garing jangan kada bersembahyangan nang setrok toh. Nah ada nang setrok setahun kada sembahyang. Mana awak udah kada sehat tambah kada sembahyang makin nyai camoh lalu. Nah janganlah kita kayak itu. Banyak kita ini nang kada bersembahyangan lagi wah ini. Binian nih rajin nih binian. Bila bapangantinan tuh bisa kada bersembahyangan nya. Mamalar pupur supaya jangan lingkah. Lah cau timah lah. Hanya orang belaki itu bahasa kayak itu. Seharian di pengantinan seharian kada bersembahyangan. Ada juga bibinian tuh rajin nang tertinggal sembahyang gara-gara tuntong haid inya kada mengerti apa nah harus digawinya. Contoh nih bibinian ini tuntong haid di dalam waktu asar. Arti waktu asar tuh mulai orang adzan asar sampai adzan maghrib. Bila di dalam waktu itu tuh ngarannya waktu asar. Contoh misalnya bibinian ini tuntong haid jam 5 sore nih. Tuntong haid berasih haid nih. Dan kebiasaannya memang itu sudah hari yang pacang berasih gitu. Diceknya pulang dipastikan dada lagi keluar darah bawa mandi wajib. Tuntong mandi wajib tuh nyata dah kama magriban sako. Misalnya nih mepet bener dah wan waktu maghrib nih mandi naik mandi wajib tuh orang adzan maghrib berarti inya wajib mengqadha sembahyang asar aja lah. Nah nang kebanyakan tuh merasa tuntong di asar asarnya dibayari padahal asar itu bisa dijamak dengan zuhur. Maka berarti pian wajib menggawi 2 waktu sholat. Jadi zuhur pian gawe asar pian gawe karena inya kawa dijamak. Sama pian tuntong sembahyang dalam waktu isya. Misalnya jam 4 subuh berasih mandi adzan orang subuh. Berarti kaina pian imba sembahyang subuh wajib mengqadha sembahyang isya. Karena isya bisa dijamak dengan maghrib maka gawi juga sembahyang maghrib. Nah kayak itu orang haid. Atau pian sebelum haid gara-gara pian menunda-nunda sembahyang akhirnya pian kada sawat nggawi tada hulu haid datang. Misalnya nih adzan da orang asar nih aku kainagen jaba asar aja aku kainagen ba asar satu tumat lagi jakanya inya menggawi sawat sembahyang tapi karena inya kaina akhirnya pas inya hendak sembahyang tada hulu darah keluar. Nah berarti orang ini wajib kaina bila sudah barasih tuntong haid wajib mengqadha sembahyang asar na inya tahutang itu tadi karena inya tada hulu darah bang keluar. Jaka nyawatakan sembahyang sawat gara-gara kaina bang mahir menunda-nunda kaina gin nya sembahyang tuh jadi patokan kita lah. Bila kita katuju menunda-nunda sembahyang Tuhan bisa menunda-nunda juga urusan kita. Bila kita sembahyang kada tapi bagus Tuhan bisa maulah kehidupan kita kada bagus juga. Jadi kunci sabarataan itu kebahagiaan dunia akhirat ada pada sembahyang kita.
Makanya sampai Allah mengatakan dalam Al-Quran, wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Kitanya nih sudah disuruh sembahyang, kada hanya kita bisi bini bisi anak wajib disuruh sembahyang. Tapi bila kita sudah menyuruh sembahyang, wastabir 'alaiha, wajib sabar dalam menyuruh, karena kada berataan pasian. Kadang bini kada pasian dibanguni, bangun yang untuk, bangun yang untuk, misalnya. Nah, bisa kalau ada bini yang kayak itu, atau laki misalnya bini membanguni, bangun ayang, bangun yang, oh udah untuk bangun dia nyambi untuk Tupian bila laki itu guring digarak kada mau bangun-bangun dah sembahyang, pacol salawarnya. Kenapa? Kada boleh. Kada boleh. Jangan samakan. Kayak itu. Anak kadang-kadang lo kita banguni so kada masih juga, maka tuh kewajiban kita cilah, kewajiban kita anak tuh 7 tahun wajib disuruh, amun 10 tahun wajib dipukul bilanya kada sembahyang. Bila kan bantal guling upuh bangun pon bini itu juga bisa pukul juga pukul nang sayang aja bang. Anak lo wajib disuruh sembahyang, jangan dibiarkan kada sembahyang. Ujar Habib Muhammad Al-Haddar, mintohanya Habib Omar nih, mintohanya Habib Omar ano kuitan hubabah nur. Ujar Habib Muhammad Al-Haddar, apa ngarannya, sarumah lawan anjing, sarumah lawan anjing itu lebih baik daripada sarumah lawan orang nang kada sembahyang. Ujar Sidin. Tapi jangan dipahami kayak inilah, mungkin itu gurai be aku nggak dukuyuk aja di rumah sekali aja. Kadang kayak itu pang, maksudnya tuh nilainya saking rigetnya orang nang meninggalkan sembahyang. Karena itu merupakan kefarduan nang diterima langsung oleh Nabi kita Muhammad saat malam Isra Mi'raj. Cek aja orang wali di mana-mana, kadada orang wali nang tamat sembahyang, kadada orang wali nang meninggalkan sembahyang. Lihatin macam abah guru sekumpul tuh, pasti sembahyang fardu sidin beres dalam keadaan nang terbaik. Tambah pulang sidin menyunat, nyunat dengan gawian sembahyang sunat nang banyak. Tambah sidin berzikir, baca salawat puluhan ribu, belum lagi pemurahnya bersedekah di mana-mana. Masya Allah lah. Sampai sidin itu bilanya memberi buan habaib, buan syarifah, itu zaman-zaman dulu banyak nilainya itu. Ulun pernah dikisahkan oleh paguruan ulun, pemurahnya abah guru sekumpul nih. Waktu itu jar sidin ana masih sekolah di Jawa. Abah ana sudah kadada. Ana hanya punya ibu berdiam di Martapura. Sidinnya sekolah di Jawa. Jadi termasuk ibu ana nih jar sidin dibari oleh guru sekumpul amplop isinya 5 juta bahari. 5 juta bahari kira-kira wah ini berapa? Nah, anggaplah 50 kah atau kurang lebih dari 50 juta tuh bahari. 5 juta aja sidin isi amplop, guru sakumpul memberi ibu aja sidin. Ibu sidin Syarifah dari Marga Al-Habsyi. Itu diunjuki oleh guru sakumpul. Belum lagi nang habaib-habaib yang lain, Masya Allah. Itu pemurahnya sidin gitu lah. Makanya tinggi benar pangkat kawaliannya. Barakat sidin pemurah benar. Akhirnya orang-orang pun kayak kena magnet pemurah gitu nah. Iya pin res Arya tuh siapa nama nyuruh? Adalah nama nyuruh mullah res Arya. Dede lokopang ada pihak keluarga nyuruh. Ay buhan muslimin muslimat tolong bukakan res Arya untuk jamaah haul. Dede. Tapi buhan orang-orang seorang nah hendak yo. Sampai ada nang jamaah masuk ke Alpamat, sembahyang di Alpamat. Itu ada nama ngomen. Kalau pindah hilang aja barang-barang di Alpamat. Jadi ada nama ngomen balasi di bawah. Amun sawat pihak Alpamat jar ada kerugian, datangi aku, ken aku ganti berataan. On, ya Pak Bian. Sampai sanggup nang kayak itu loh. Artinya magnet kepemurahannya abah guru ini menarik
kebanyakan orang untuk bersifat pemurah juga pada saat haulnya beliau itu. Masya Allah lah kita melihat macam-macam orang macam-macam hendak berpartisipasi tadi. Ada yang menggratiskan angin, menggratiskan bengkel, menggratiskan makanan tuh sudahnya dah. Masya Allah benerin tak mall jahibak apa-apakah anu untung kada samolan digratisakan juga lah jakanya anu tuh mah sandal kroka gratis misalnya lah untung bener itu tak banyak bener Masya Allah gratis macam-macamnya. Ada nambah bagi duit lah di acara haul ada juga 50.000 seikong ulun pian jakanya banyak duit lun bakarong bawa duit bagiakan jaga ini mah ngarannya gin jaga mahayal barang hula nah itu Masya Allah bener lah. Jadi magnet beliau itu luar biasa sampai pecinta-pecinta beliau itu yang terbanyak setelah beliau wafat. Jadi bujur sadaqah abah guru sakumpul bujur pandiran abah guru tuh buhan ikam jasidin hanya tahuan aku bila aku mati gana. Bila aku mati buhan ikam hanya tahuan aku lagi kayak ini buhan ikam udah tapi tahu tapi karena bila aku mati tahu tuh buhan ikam aku nih ganjil raja jasidin lain raja ganjil raja artinya tuh Masya Allah ngalih benar kayak itu nah dituruti itu ngalih benar tatandingannya tuh Masya Allah benar sesuai bang usaha sidin kayak itu. Jadi orang wali itu kadada na meninggal na wajib tuh kadada na sunatnya digawi orang na wajibnya tunai sarabannya. Nah kita kayak itu juga tak hidup ini kita berusaha dapat pangkat di hadapan Allah. Jangan hidup itu mau unting pangkat di hadapan manusia. Manusia buai hari ini memuji esok belinya tapahwal inya jadi musuh kita paling utama. Inya bisa hari ini memuji mau ke saya pian nih baik, pian nih bagus, pian nih ini mau muji. Kisah napa-napa kamu memuji tapi kena bila tapahwal itu akan menjadi musuh kita paling utama. Itu manusia. Makanya kita jangan cari pangkat di hadapan manusia. Kalau ingin berpangkat, tuntut pangkat di hadapan Allah agar kita bisa jadi kekasih Allah. Kayak itu. Kayak buhan pian ya. Nyaman benar hendak dapat pangkat di hadapan Allah. Kuncinya apa? Pian lawan laki. Namana nambah laki nih. Celti mah. Namana nambah laki nggih. Belum nang banana sudah balaki nih. Maka laki itu cile ladang gasan pian menaikkan derajat pian di hadapan Allah. Kada perlu artinya pian bebannya banyak menyunat macam-macam asal lawan laki beres terus. Pokoknya lawan laki oke terus. Yes the best thank you terus on laki. Ada nang kada ada urusan kada tuh kada ada apa jar laki inggih pun ulun. Oh iya pian. Kayak itu tuh Masya Allah itu tinggi benar pangkatnya di hadapan Allah. Ya Allah. Makanya lelakian ini banyak di akhir zaman yang dapat pangkat lantaran toho di mamai bini. Itu lelakian di akhir zaman. Dan itu terbukti di akhir zaman itu orang na ahli zikir kada tapi banyak lagi, na ahli tahajud kada tapi banyak. Tapi nang di mamai bini banyak loh di akhir zaman ini. Nah, maka ujar Gus Baha banyak wali-wali Allah di akhir zaman ini latar belakangnya bukan ahli zikir, bukan ahli tahajud, tapi min ahli dimamai bini. Nah, karena sobar dimamai bini, itu akhirnya derajatnya diangkat jadi wali. Bujur Gus, merasa pian Gus. Ya Allah. Apa bu? Laki pian mengaku ini nah. Ya Allah. Mamai aja be, mamai aja terus supaya derajatnya tinggi di hadapan Allah. Ya Allah ya Rasulullah. Gus Baha adalah Gus Baha itu termasuk lalakian paling penyabar. Tahu lah pian Gus Baha. Gus Baha nang di YouTube rajin. Ahli tafsir itu Masya Allah alim benar. Itu bini sidin ngarannya Ning Wenda. Ning Winda. Ning Winda tuh orang alim, orang berpengetahuan agama. Sampai-sampai Ning Winda itu bepandir Gus Baha ini saking kada penyarikannya, saking penyabarnya wan bini gitu nah. Sampai Ning Winda bepandir, Gus, sesekali dong kita kelahi. Nyembini meminta kayak itu nah. Sesekali dong kalau saya marah itu diladenin. Ngapain aja Gus Baha? Kayak kurang kerjaan aja. Kalau kamu mau marah, marah aja, saya nggak perlu dengar.
Han, ayo pian sanggupnya kayak Gus Baha. Yakin ulun insyaallah Gus Baha tuh wali. Yakin bener lah. Sabar bener orangnya. Han, kayak Gus Muhadi tahu apa? Ya Allah, sabar ya Gus lah. Ya Allah. Wali kelas. Nanya tahu wali kelas lah ya lah. Ya Allah. Han gitu Pang. Jadi ya, nang oleh-oleh utama Nabi di Isra Mi'raj ini nah, ini yang kita perhatikan bujur. Akhir zaman jar Nabi idha'atus shalah waz zakah, banyak orang menyia-nyiakan salat, menyia-nyiakan zakat. Andaikan zakat itu tersalurkan bujur-bujur, insyaallah kemiskinan itu minimal benar, sedikit benar ada. Tapi karena zakat itu banyak ditahan oleh orang-orang kaya, banyak di otak-atik, dipelintir oleh orang-orang kaya. Akhirnya banyak masyarakat yang miskin. Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Yang kaya makin kaya, yang miskin yang miskin jadi kaya aja coba. Allahu Akbar. Nah itu tuh, jadi kita jaga kita, nah sembahyang kita jaga, zakat kita jaga, jangan sampai kita sia-siakan. Itu nanti sampaikan pihan lagi. Abi berisik nah nambahiakan sadi dikit lah. Sa 5 menit barang. Jangan barang dikit. Dikit. Padahi kami. Barang 5 menit. Allahumma shalli wa sallim alaihi. 5 menit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwata illa billah. Wa ba'd. Para habaib, para syaraif, para asatidah bil khusus kepada Al-Mukarram Guru Muhammad Yan Nur. Mudah-mudahan para habaib, para kiai, Allah Ta'ala panjangkan umur beliau, Allah sehatkan jasmani dan rohani beliau, Allah permudahkan segala urusan beliau di dunia dan di akhirat. Amin ya Rabbal. Dan tidak lupa kepada seluruh jamaah yang hadir, mudah-mudahan tidak kita keluar dari majelis yang mulia ini melainkan dosa-dosa kita dihapuskan sama Allah, segala hajat kita ditunaikan sama Allah. Yang sakit Allah angkat penyakitnya, yang punya hajat Allah gabul hajatnya. Berkah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan berkah daripada sahibul haul, Tuan Guru Sekumpul. Mudah-mudahan Allah rahmati kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Sedikit yang ingin saya sampaikan, tidak panjang lebar, sisa 3 menit lagi. Tadi sudah, karena 5 menit saja, kita ringkas tadi sedikit sekelumit. Kita mendengar tentang sejarah daripada Guru Sekumpul. Saya tidak melanjutkan tentang pembahasan Isra wal Mi'raj, karena kalau dibahas itu nggak bakal selesai. Intinya yang beriman dia yang beruntung, yang nggak beriman nggak beruntung. Karena kalau dikupas ini sangkut pautnya tentang keimanan kepada Allah. Jadi sedikit saja ingin saya sampaikan, karena tadi kita mendengar daripada tentang sekelumit managib Guru Sekumpul. Apalagi kalau dikisahkan sangat banyak sekali. Yang pastinya beliau ini adalah ayatun min ayatillah, suatu tanda dari tanda kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala. Karena tidak mungkin beliau itu orang sembarangan, tidak mungkin beliau itu orang yang biasa saja. Yang pastinya beliau itu menjadi orang pilihan, punya kedudukan tinggi di sisi Allah subhanahu wa ta'ala.
Di antara salah satu yang paling menonjol daripada diri beliau sehingga beliau mendapatkan makam seperti ini. Bayangkan, gak susah orang mendapatkan makam derajat semacam ini, yang mungkin kemarin semua mata menjadi saksi betapa banyak jutaan manusia. Kalau dulu diperkirakan 3,31 juta, tahun ini 4,1 juta, bahkan bisa jadi lebih. Faktor apa yang paling kuat menonjol? Sebab di dalam hati dan diri beliau menanamkan benih yang sangat besar, yaitu kecintaan sholawat kepada Nabi Muhammad. Artinya apa? Ibu-ibu sekalian, kita ambil sedikit ibarah, pelajarannya aja. Orang yang baca sholawat itu orang yang tidak bakal gak bakal rugi. Apakah ada cerita orang yang baca sholawat rugi? Gak ada. Justru yang rugi dia yang gak mau baca sholawat kepada Nabi Muhammad. Sebab magnetnya sholawat ini itu sampai kepada Nabi Muhammad. Jangan dikira orang yang baca sholawat memuliakan Rasulullah itu gak bakal sampai. Jangan. Semua yang kamu lantunkan, pujian yang kamu lantarkan kepada Nabi itu disampaikan kepada Rasul. Sehingga apa? Datang satu malaikat mengantarkan kepada Nabi Muhammad satu kabar. Wahai Rasulullah, fulanah binti fulan bersolawat kepadamu, memujimu, memuliakanmu, membasahi lisannya yang mengagungkanmu. Apa yang terjadi setelah malaikat tersebut datang kepada Nabi? Kamu dan bapakmu dikenal sama Nabi Muhammad SAW. Artinya ini bukan sembarangan saja. Magnet sholawat ini sangat besar. Apabila kita tanamkan di dalam diri kita, demi Allah, kita pasti mendapatkan keberuntungan. Dan keberuntungan yang paling besar akan kita dapatkan daripada sholawat tadi. Kita bakal dekat dengan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Jadi jangan pernah meninggalkan yang namanya sholawat. Bahkan dikatakan, Pak Bu, kalau dari amaliyah yang lain, mungkin dari sholat kita, puasa kita, zakat kita, sedekah kita, mungkin itu yang kita lakukan belum tentu diterima sama Allah. Mungkin karena besarnya hijab, penghalang dosa kita kepada Allah, dan mungkin karena hal yang lain. Tetapi dengan yang namanya sholawat, dengan yang namanya memuji Nabi Muhammad, demi Allah sedikit pun gak bakal ditolak sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya orang yang bersolawat kepada Nabi ini punya kekhususan dari Allah kepada Nabi Muhammad SAW. Nah, mudah-mudahan sedikit daripada ajaran daripada guru sekumpul dengan salawat beliau kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, hingga kita menjadi orang yang dekat dengan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi wajma'na wa ahbaban lana fi darikal firdaus ya rajwana. Mudah-mudahan kita dikumpulkan lawan Nabi Muhammad, mudah-mudahan mata kita dihalalkan untuk melihat wajahnya Nabi Muhammad, dan mudah-mudahan semua yang hadir di sini dikumpulkan di dunia ini sebagaimana kita dikumpulkan di surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa ma'afati min al fitani. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin khair khalqihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Mohon maaf kalau kepanjangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أفضل الذكر لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وبتنا وتنشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم اللهم اجعلنا يا مولانا لآل ذكرين والنمع الشاكرين على قضائك وبلاك وقدرك من الصابرين الحلال مرزوقنا الحرام مصون في الجنان منعم وعلى رب بعيد ولا بجي وجرمك محمد صلى الله عليه وسلم يا ربي نعوذ متمتعين ردا اللهم لك مردا جميلا لا تجعل في الأنسار الحالات ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده كيدا ولا سبيلا واثبتنا الله على كراتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا واجرا منك عظيما وتقبل ما بفضلك وإحسانك قبولا حسنا جميلا جليلا اجعل اللهم يا مولانا ثواب كبرنا وزرة بشرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين ثم إلى أرواح لكل الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأباء المبزرين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين ثم إلى أرواح من أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الشهداء والصالحين نصوص شيخنا الشيخ موزين بن عبد الغاني اللهم نور على أهل قبور قبورهم وأنزل عليه رحمة والبهجة والسرور واغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل القرآن لهم في قبورهم منيسا وفي القيامة الشافعة وللنار ستر وحجاب والإسرة نورا في الجنة رفيقا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى كرمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم